Niewiele brakowało, by Jan Nowak-Jeziorański stał się ikoną zachodniej kultury popularnej. Amerykańska wytwórnia filmowa zaproponowała mu na początku lat 80. XX wieku nakręcenie wysokobudżetowego filmu inspirowanego jego życiorysem. Realizatorzy zafascynowali się anglojęzycznym wydaniem jego autobiografii „Kurier z Warszawy” i zaproponowali scenariusz rozpisany z myślą o komercyjnym sukcesie, pełen sensacyjnych wątków, ubarwień, intryg i faktograficznych przeinaczeń. Po zarzutach ze strony twórców filmu, wyrażonych dosadnym stwierdzeniem, że we wszystkim, o czym Nowak opowiada, nie ma w ogóle seksu, Jan kategorycznie odmówił praw do wykorzystania w nim swojego wizerunku. Bezkompromisowo chronił bowiem swoją prywatność. Ważny był także inny powód. Jego działalności w ciągu całego życia, najpierw jako kuriera polskiego podziemia, a następnie szefa rozbijającej kłamstwa cenzury w kraju rozgłośni polskiej Radia Wolna Europa, przyświecał podstawowy cel, jakim było dostarczanie rzetelnych, prawdziwych i obiektywnych informacji. Scenariusz sensacyjno-szpiegowskiego filmu w hollywoodzkim stylu nie spełniał tych wymagań i pomysł przepadł na długie lata. Pierwsza adaptacja filmowa, swobodnie czerpiąca z biografii Jana Nowaka-Jeziorańskiego pod tytułem „Kurier”, powstała dopiero w 2019 roku w reżyserii Władysława Pasikowskiego. Tymczasem najlepszy i gotowy scenariusz do fascynującej, trzymającej w napięciu opowieści napisało samo życie Jana Nowaka. Był on nie tylko świadkiem i aktywnym uczestnikiem najważniejszych wydarzeń związanych z historią Polski XX wieku, ale jego życie wypełniały także sytuacje o sporym potencjale dramatycznym, czy wręcz sensacyjnym. Podobnie jak popkulturowi superbohaterowie, przyjmował liczne konspiracyjne tożsamości. Napotykał także wiele niebezpieczeństw, jak ucieczka z pociągu wiozącego go do obozu jenieckiego w 1939 roku, konspiracyjne podróże kurierskie w ładowni węgla na barce i w luku bombowym samolotu, zagrożenia dekonspiracją, wystawione listy gończe przez gestapo, nieudany skok ze spadochronem, bomba, która spadła na jego miejsce pracy, budynek powstańczej radiostacji i która szczęśliwie nie wybuchła. W jego życiu obecna była nieustannie wielka polityka. Począwszy od funkcji emisariusza podziemia, który przekonywał premiera Wielkiej Brytanii Winstona Churchilla i ministra Antoniego Idena o konieczności udzielenia Polsce pomocy oraz wiozącego do kraju tragiczne wieści z Londynu o nieudzieleniu jej. Następnie kierując znienawidzonym przez komunistów Radiem Wolna Europa, jednocześnie walczył o to, aby było ono wolne od cenzury, którą pragnęli wprowadzić jego amerykańscy przełożeni. W kraju zaś fabrykowano o nim propagandowe oszczerstwa. Zwieńczeniem jego działalności była wieloletnia współpraca z 4 prezydentami USA i z pozoru beznadziejna walka o przyjęcie Polski do struktur NATO. Według badań i sondaży przeprowadzonych w 2014 roku zdecydowana większość młodych Polaków nie wie, kim był Jan Nowak-Jeziorański. Chcemy to zmienić. Dlatego, być może trochę na przekór preferencjom estetycznym samego Nowaka, opublikowaliśmy w Ossolineum 2 komiksy poświęcone jego biografii. Pierwszy, „Kurier z Warszawy”, opowiada o jego działalności w dramatycznych latach II wojny światowej. Kolejny, „Wojna w eterze”, przybliża blisko ćwierć wieku kierowania Radiem Wolna Europa. Pragnęliśmy pokazać Jana Nowaka-Jeziorańskiego takiego, jakim był naprawdę. Człowiekiem zarówno odważnym, honorowym, pryncypialnym i bezgranicznie oddanym swej misji, jaką była wolna, niepodległa i demokratyczna Polska, jak również osobą o twardym, momentami niełatwym charakterze, któremu nie wszystko się udało, nie na wszystko miał wpływ, którego cechowały zwykłe ludzkie słabości i który miał swoje wstydliwe sekrety.
jak na przykład nieumiejętność jazdy na rowerze. Jan Nowak-Jeziorański był człowiekiem silnie związanym ze słowem, pisanym i mówionym, a także z radiem. Do telewizji, zwłaszcza w wydaniu amerykańskim, miał ambiwalentny stosunek. Krytykował ją między innymi za produkowanie standaryzowanego typu człowieka. Podobnie z dużym dystansem traktował muzykę popularną. Kiedy w 1961 roku Jan Tyszkiewicz zaproponował Nowakowi Jeziorańskiemu utworzenie w Radiu Wolna Europa cyklu audycji poświęconych rock'n'rollowi, zbulwersowany dyrektor rzucił: czy pan zwariował? Ja tu pana sprowadziłem nie po to, żeby mi pan wywracał do góry nogami poważny program. Proszę wyjść. Nie mam teraz czasu. Wy znajdźcie jednak proszę czas na lekturę naszych komiksów. Warto.